Hai guys, jadi Jolly Popcorn ini adalah Jolly Popcorn yang terkenal dari Amerika ya Beb ya. Nah, Jolly Popcorn ini ada 5 rasa. Pertama ada Mellow Magic, ada Fun Mania, ada cheese big cheese, with cheese, big cheese, big cheese. Terus satu lagi blast o butter sama ada butterlicious. blast o butter sama Butterlicious. ada butterlicious. Kalau yang sekarang aku makan ini adalah yang Mellow Magic. Nah, kalau kalian rajin makan popcorn itu juga mengandung banyak manfaat ya guys katanya. Pertama bisa buat meminimalisir diabetes, terus bisa cegah kanker juga, anti kanker juga. Begitu bikin kita lebih cepat kenyang karena dia untuk orang-orang yang dia juga bisa ya Beb. Oke deh, jangan lupa ya makan popcorn.